West Karbi Anglong Labour Union amai Pumanov Kramsa ahin pen Pherangke amai kangni pon labang solong mede dongkam mukam along talon ponji pusi pachini pon Nijang Karbi Anglong Labour Union amai Pumanov Kramsa ahin pen Pherangke amai long kaning je pon ke kewangji arua che glo ke cheng siani WKALU mate West Karbi Anglong Labour Union ahin pen mede dongkam mukam along talon ponji lasi bangso ni district at home amuluk atum an nang kachirap nang kachito dunjia phan Kramsa sang hopen tuning ripon CPML atum phan sitame tuning rilo je kedam tang hol bangke political party ban se mede katalon bang dokok teti asinili tum labor union hoi pen ka tuning ri bangke eklaivet pen sili tum inthor bonam ko laso platform ban sili tum emethang adet bang jap bonam ko asinili Karbi Anglong ara phan sitame tuning ripon lo non arni ki ong occupancy lasi labangso assign kedeng ponji lage 20 days an thik pon po laben keduan organization tum han sitame ladak mili tum kapang ri ponji phan pangrum pon aje phansi mili tum jong pon lo lasi abang putin organization sitame political party tum sitame na chedon don aje phansi tuning ripon lo Keroni pen Mohan Tiron, Karbi Anglong Labour.